Hai, Naubia, nang buthorone. Laisu khoisangna khumlei. Loire haibane, thorage. Pabo, nangai ngamdabado tawnu. Laisu du masamdo hair clip amana phazilaga mapanda taping chenthori. Sanaldo makut aniduna laisangi thongdo pairaga Laisu ngaiduna lermi. Laisu laisangdugi stair kafam ahanbagiduda laibak ahum lakatlaga laisangduda kari. Sanalna laisang manungduda ibungo ibiyamagi seba tauri. Aduga laizana tan jana makol nungsina kangsido kingi. Makutna amana kangsigi thorido pai. Makutna amana yebliba fondo satoga. Photo pangkapta kapli. Asomda Sanal lai seba tawbalurduna thongjinduna makukta haipet cheptharaga. Naubia yare to. Asiharam laga Sanaldo lainungda mungchangki. Adubu laizadi Sanahal na hairido tabi banati. Kangsido sum kingi. Machindo tumtok tana photo kaptuna damakli. Habaso kangsido kingba sungiblip tabaduda imungdagi chenthori. Sanahal laizagi manakta lepaga khanglaw lawri. Naubi yare to haibane. Laizadu khangpre khangi. Kangsi kingli bado chaplepaga Sanahal da tingak yenglaga loire bo pabo kayam kuire aina nangonda loire harimlido laiga loine ne thong thingjin ba loire bani thabaso laisang mamangdu da lepaga aisune kangsi cooking se kuimali kaino ma tawina chenthore ini mama mapa na hairibado laisu laisang na mamai ro onsilaga yengi laisang do thonglo laga leirmi hawjikta da gyan khangda tai mama mapa gi mamangda ikai bana loire Marai tondo mayana chiklaga mamaida lukthaki. Angau bisidi kangsi kingo hairaga photo kapaga leirmine. Nangne nang aina sum haibada yarakradine phone thugai ba soidi. Laizada phone thugai ba panbaduda kangsi gi thorido khangtha thadomaga mamaida leithoklaga yam thuna imunglomda jinsankhre. Nungtilgi pungo mukta badwaido kang chingthori. Nupi mariso taptane ketharaga. Ngasai lingkiba mangal paringdo lai lingthurakpugi duda lai da kai. Mangal paring singduso Sanalna Jagannath ibungogi ngaksamdo chili. Nupi marido chamanaba mangal paring duda aigine kutta sirisini aigine ngakta sirisini haiduna amana amada chirol tongni. Asumna pung isay yawraduna lekai angang macha mayamna nakan anigi thorido chingaga thongal khoding khami lesabi mari dusu makutta thamal amamam pairaduna matung ini ahumdudi tumina dumak chali adu laizadi angang nupa macha makhaiduga hairuk munabada amuktoiba kumai amani laizagi angang macha man mamongdo Sanahaldi khoiri thitpana loi Maya mamangda chayrungang lubusu yadagum taw khutsa maring chatlabani numita silakpa adwaido kang chingbagi hanjinarage laiza khoigi thongal yuksilakpagi duda punsibasu anjulo balapani laiza hoigi thongal mapa yawdringaida gari do khami Punsibado gari dagi kumtharaklaga thongal yausinkraba ratha jatra manaktuda jangsilaga Sanahalda hairaga lupa chonga ama laida kali Sanahalna Jagannath ibungogi makutta yete siriba laizana lamjingbada binaba lingjakhiba mangal paringdo lakthoga punsibada laigi nirmal oina bi punsiba lakpa ubada anju punsibagi manakta prabhab jangsilai Dachao ay lawala ira. Mani tato malso ningthimso amata layramdabuda ay wina labani. Kyam wali ganangbo. Chalase ay laizada hairamkigi. Hoi hairo. Chalo kuina dilar kanu ko. Anjudu manungda changkri. Laisabi mayam khechri haliba domda changsilaktuna.
ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯈꯦꯆꯤꯗꯣ ꯊꯝꯅꯥ 2-3ꯗ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯄꯣꯂꯤꯊꯤꯟ 2-3ꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯟꯖꯨꯕꯨ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯉꯥꯔꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯎꯕꯗ ꯑꯟꯖꯨ ꯇꯥꯍꯟꯗꯅ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯈꯦꯆꯤꯁꯦ ꯆꯥꯕꯒ ꯆꯈꯥꯎꯗ ꯕꯔ ꯄꯠꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ, ꯁꯨꯁꯨꯛ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯑꯟꯖꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯌꯦꯡ ꯕꯥꯁꯣꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯣ, ꯏꯁꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯈꯪꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯚꯥꯂꯣ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯝꯆꯥ, ꯌꯧꯕꯤꯔꯣꯅꯦ, ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ, ꯃꯤꯠꯇꯣ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯑꯟꯖꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯟꯖꯨꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯎꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯄꯤꯕ ꯃꯪꯒꯜ ꯄꯔꯦꯡꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯤꯇ꯭ꯔ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯪꯒꯜ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯦꯞꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯗꯥꯝꯆꯥ, ꯅꯪ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯪꯒꯜ ꯄꯔꯦꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯤꯡꯂꯒ ꯀꯠꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯦꯆꯤ ꯍꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯍꯪꯅꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯁꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯗꯥꯝꯆꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯀꯩꯊꯦꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯖꯁꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯒꯤ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯣ ꯁꯠ ꯂꯩꯈꯠꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯩ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯆꯧꯗꯅ꯫ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯀꯩꯊꯦꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯨꯡꯅꯒꯅꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ? ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯅꯥꯊꯩꯕꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯦ, ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯏꯗꯣꯝ ꯇꯔꯛ꯫ ꯃꯤꯠꯂꯨꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯁꯤꯟꯊꯧ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯂꯒꯦ ꯄꯦꯟꯅ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯁꯨꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯈꯟꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯥꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯉꯧꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯑꯣꯡ ꯅꯇꯧꯁꯤꯗꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯩ, ꯎꯔꯒꯗꯤ ꯐꯨꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯇꯨꯝꯁꯤꯒ ꯃꯉꯛꯁꯤ ꯅꯥꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯝꯍꯟꯁꯤꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯦ, ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯦꯠꯃꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅ ꯎꯅꯕꯒ ꯈꯠꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯃꯤꯅꯤꯠ 10ꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗ
ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯤꯞꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯂꯩ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯕꯦꯟꯗꯦꯖ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯕꯦꯟꯗꯦꯖ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯁꯤꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯦꯡꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯁꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ